ang akaya nato nga buhaton na pan. Ang usag-usa nga mapahiob sana. Gandam nga mo ba't padog mo subay sa mga istorya. Dayon sa atong uloy alay. Dali ka ikaw pamilya. Matapos pag-ilhan ay nga hangtod sa kahangturan. Sa luhan ta ang gugma sa paggama. Sa pagbadbadog pagsubay sa klase-klaseng mga istorya.